Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн эҕэрдэ буолуохтун, саха телебэтигэр олох үөһүгэр биэри быһа пиргүлэтин саҕалыыр. Креативнай индустриялары сайыннарыы бу интеллектуальнай айымньыга, технологияларга уонна үгэстэргэ олоҕурбут экэниэмикэ саҥа көрүҥэ. Киниэхэ дизайн, IT, киинэ, музыка, муода уонна култуура бааллар. Ол эбэтэр аан дойду ис баалабай бородууксуйатын үс бырыһыанын хааччыйар. Айар үлэни уонна бизнеһи кытта ситимниир эйгэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархан Айсен Николаев 2024 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр 302 нүмердээх Саха Өрөспүүбүлүкэтин креативнай экономикатын сайыннарыы диэн ыйааҕа тахсыбыта. Быйылгы сыл култуура сылынан биллэриллибитинэн, Аартыкатааҕы художественнай искусство, култуура уонна креативнай индустрия университета уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын инновационнай менеджмент үрдүк оскуолата Мастер управления в креативных индустриях диэн холбоһуктаах үөрэх программатын таһаардылар. Күн бүгүн саха төрүт үгэстэрин, ураты оҥоһуктарын, аҕыйах ахсааннаах хоту сир норуоттарын төрүт искусстволарын, тыйыс тымныы сирбит олоҕун-дьаһаҕын уратытын, барытын аныгы кэм идэлэрин кытта табыгастаахтык хитимнээн саҥалыы сайыннарар сорук турар. Бүгүн биһиги креативнай индустрия өрөспүүбүлүкэ экономикатыгар көдьүүһэ диэн этиигэ бүгүҥҥү биэриибитин туһаайыахпыт доҕоттор, онон биэриибитин час устата сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Олох үөһүгэр биэриини биэриини Роман Алексеев өрүү буоларын курдук ыытабыт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит доҕоттор. Тюрдененко тутаҕас 97 уонна аҕыс 914 279 22 62 диэн студия түлүпүөннэригэр бүгүҥҥү өрүккэ эриэн кэлэҥҥит эбэтэр суруйаҥҥыт кыттыыны ылыаххытын сөп диэн өрүү эһигини биһиги ыҥырабыт. Бүгүн оттон көрбүккүтүн курдук арый эрдэ халаатыбыт сэттэттэн киэһэ аҕыска диэри үлэлиэхпит. Биһиги эпиирбит кэнниттэн киэһэ аҕыс чааска Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев Якутия вперед диэн биэриигэ ый түмүктэрин таһаарыаҕа. Онон биэриибитин саҕалыыбыт, сэргээн көрүҥ. Бүгүҥҥү өрүккэ ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта студияҕа билсиэххэйиҥ. Иннокентий Петрович Ксенофонтов Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын үрдүкү инновационнай менеджмент оскуолатын сайдыыга дириэктэрэ, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Саргылана Семеновна Игнатьева, Арктикатааҕы художественнай искусство, култуура уонна креативнай индустрия университетын ректора, культурология уонна Аартыка норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэ тэ кафедратын профессора. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Сөп, Саргылана Семеновна Игнатьева, Вероника Николаевна Быганова, Горнай улууһун култуура уонна духовнай сайдыы управлениетын салайааччы. Үтүө киэһэнэн. Сөп. Данил Анатольевич Николаев, Чурапчы улууһун култуура управлениетын методиһа. Үтүө киэһэнэн. Розалия Ивановна Игнатьева, Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ. Уонна Дария Николаевна Иванова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин сайдыы корпорацията тэрилтэ креативнай экономика сайдыытын департамент проекттарга менеджера. Кэһинэн. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиги үлэлиибит, санатабыт тиэмэбитин креативнай индустриялар өрөспүүбүлүкэ экономикатыгар көдьүүстэрэ диэн өрүккэ бүгүн кэпсэтиэхпит доҕотторунан биэриибитин сэргээн көрүҥ. Дьэ, эттибит, ырдаттыбыт бу саҥа үөрэх программата олоххо киирдэ. Ол туһунан биһиги сыыйа-баайа кэпсээн ырдатан иһиэхпит. Ол иннигэр оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ өйдөтө таарыйа дии. Креативнай индустрия диэн, бат саха айар индустрията диэххэ хахалыы. Ити тугуй? Ону туох киирэрий диэн өйдөтүүттэн диэххэ дии. Аха. Бэҕэт көрүүлэргитин биир-биир үллэстик баҕалыста. Тон киһи аймах төрүөҕүттэн бу сиргэ үктэниэҕиттэн айар дьоҕурдаах олоххо сырдыкка тардыһыылаах уонна айар куттах төрүүр. Онон бу биһиги креативнай индустрия диэн нууччалыы эттэххэ бу хайысха биһиги республикабытыгар бастакынан Ил Дархаммыт укааһынан олоххо киирбитэ бу сүрүн биһиги инники өттүгэр хайдыыбыт биир сүрүн кэскилэ буолар диибин. Оҕо аймахтан барыта дьоҕурдаах талааннаах. Ол талааны хайыннарарга оскуолалар оскуола бар, детский сад бар, университет бар. Итиннэ айыллан айылҕатын таһааран хаҥа билиини көрүүнү ылан араас ньымаларга киинэ достарга дизайн да өттүгэр уруһуй ойуулаан оҥорон таһаарар хайысха да өттүгэр талаанын сайыннарар оҕо талаанын ыччат талаанын сайыннарар бу биһиги биир сүрүн сыалбыт сорукпут буолар ол итини биһиги кыайдахпытына экономикабыт сайдыытыгар дьон-сэргэ олоҕо дьаһаҕа тупсарыгар эмиэ сүрдээх туһалаах буолуо диэммин бигэрэллэхпин. Оннук олус киэҥ өйдөбүллээх. Вот, Иннокентий Петрович. Онтон бу айар индустрия диэн болар булаа бу айар экономикаҕа адьахай күүстээх бастан туран хим бир үлэ миэстэтэ. Бу хас биирдии киһи хим бир Тыа хаһаайыстыбаҕа буолбакка, туох промышленноска буолбакка үлэлиир буолбатах. Онно даҕаны креативный бу айар дьайыан сөп сөп бу холобура саҥаны оҥорооһун буллаа дии киһи бэйэтин өйүттэн таһаарар. Онтон иһин сүрүн республикабыт туга бу Ил Дархан эмиэ этэрин курдук политиката туох үлэ миэстэтэ. Хас биирдии бөһүөлэккэ билигин туох да бар, возможность да условия бар. Бу интернет ситимэ бар. Киһи дьиэтигэр олорон аата, ханна эрэ ыраах дойдуга, хоту дойдуга олорон аата, тоҕо дизайн тутаһарын ойул торуһуйдуон сөп, уонна быдан элбэх хамнас ылыан сөп буолаа дэ. Бэйэтин өйүнэн. Дизайнердер холлор билин биир дизайн проега хүстэнче холкуой кычаабыта. Оны оны киһи иге биир дизайн проект оҥорор буолаа. Оны хүстэ хүстэнче хамнастаах буолан сөп. Олох ол хоту дойдуга да буоллар. Бу биһиэхэ билигин условия кычыкты ачахай Синергия Арктики диэн проект баар туохтар баалар. Бу условияны республика дьахайдык оҥоро турар. Ону бу биһи хахалар бу хаха сирин олохтоохторо тутуһан хаалыахтаахпыт уонна бастакы бу Россияга дьикти бастакы бытыйын буллаа ди. Ол иһин онтон тутуһуохпун наада. Онна бу промышленностька эрэ буолбакка, тыа хаһаайыстыба эрэ буолбакка, бу айар индустрияларга көхтөөхтүк кыттыахтаахпыт. Онно эбэн эттэххэ, биһиги Саха сирин Республикатын сайдыытын корпорацията бу 302 нөмірдээх Ил Дархан ыйааҕынан креативнай индустриялар сайдыыларыгар, креативнай экономикаҕа Саха сиригэр сүрүннүүр опорнай диэн организация буолабыт тэрилтэ. Бу ыйаах иһигэр хүрбэ икки проект олоҕурар. Уонна кинилэр нөҥүө биһиги бу креативнай индустрияларбытын сайыннарабыт. Бу манна киирэллэр биһиэхэ приоритет быһыытынан киинэ индустрията, дизайн, анимация, бу аата ойуулуктар оҥоруулара, видеоигровой индустрия эмиэ киирсэр, геймдев, аныгылыы эттэххэ, уонна программное обеспечение, ол эбэтэр IT эмиэ киирсэр. Ону таһынан норуот художественнай оҥоһуктара эмиэ киирсэллэр. Сүрдээх элбэх хабааннаах, хайысхалаах индустриялары ылар креативная экономика сүрүннээн. Оннугабыт холору эти дизайнтан саҕалаан киэҥ мытта. Хөп, Өрө Николай Николаевна. Ата механабар бэйэтэ этэрди айар диэн. Ол аата бу киһи бэйэтэ айан таһаарбытын киэн эйгэҕэ таһаарар буолаа Онно тыла бэйэтэ этэрин курдук креативно диэн. Ол аата кини бэйэтин оҥорбутун креативно толкуйдаан, манна үчүгэй баай идея наада. Бу киһи бэйэтэ идеялаах буолуохтаах. Онно онтукатын киэн эйгэҕэ таһааран атыылыыр буолаа дии. Онно экономика сайдыытыгар бэйэтин кылаатын киллэрэр. Оннуттан биирэ техмаран бу сахам, сахам норуотун баайа, кини культурата бэйэтэ креатив эп холбура экзотика буолаа дии. Ол иһин буолаан итини атын дойдуга атылаатахха олус сэргииллэр дьоннор. Ол иһин буоллаҕына биһи бэйэбит креативпыт бэйэбит айарбытыгар, дьоҕурбутугар баар. Ону биһи били тохчохоби толчок ньуччалыы эттэххэ биэриэххэ наада онон үчүгэй баайдык атыылаан киэнэгэ таһааран бэйэбит экономикабытын айынарыахтаахпыт дии саныыбын айар дьоҕурбутунан Атын мин санаабар тибэр эттилэр дии айар диэнтэн отон тыл бэйэтин суолтатыгар даҕаны дириҥ ис хоһоонноохтук сылдьар киһиттэн төрүөҕүттэн айар тутар буоллаҕа дии уонна бу креативнай индустрияҕа били туризм эмиэ киирэ сылдьар сөп айар тутар били креативно диэни били хайдах эрэ маннык туруору тылбаастааннар туох эрэ маннык ураты диэн ханыылар дьоннор дьин дьигинэн норуот маастардара сөрүө өрүүтэ кыбытык тигии сиэлинэн кылынан оҥоһук ити барыта бу ювелирнай дьыала им барыта креативный индустрия киирэ сылдьар буоллаа дии. Ону биһиги холобура тыа сиригэр баар норуот айымньытын дьиэлэрэ, кулууптар эмиэ тыс да бары ол эйгэтигэр үлэлии-хамсыы айа тутаһыртахпыт дии. Норуот маастардарын түмэн, холобура били биһи үлэлиирбитигэр бу указтар биһиэхэ эмиэ наһаа улахан күүс-көмө буолаллар. Уоннаттан улахан хайысханы ыйан биэрэр туох буолар буоллахтара дии. Аха үчүгэй үрдээх биһиэхэҕэ туох үчүгэй баай туох кэм кэллэ диэммит. Айыбыт онно таһаха киһитэ айар тутар баҕа булаа дии. Олох түҥ былыргыттан этэргэ дылы анньыыта кытары оһуордаах диэн. Саха сатаабата суох. Саха сатаабата суох мандар этэрэнэн хаха кэрэни көрө үөрэммит киһи диэн сахалар. Били тыйыс дойдуга олордохпут дии. Ол иһин кыраттан даҕаны үөрэн ити кып-кыра күн уотатыкпытын ардахайдаах курдук тугуруһуйдаан диэбит курдук. Ол иһин саха дьонугар оттон кыдьыктыы ойута суох эттэххэ айар диэн саха киһитигэр олох кутугар кутугар идьэһэдьэр саха. Айылҕабытын кытта Айылҕабытын кытары ситимнээхпит, чуп-чугас сырыттахпыт те буолуох. Ол иһин били улахан улахан миллионник куораттардаахтар куораттардааҕар быдан чугаспыт именно креативная индустрияҕа диэн этиэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Данил Анатольевич. Туох этиэххэ Холобура буоларын санаатым ээ. Креативнай индустрияҕа мин киирбитим номнуо 12 сыл буолбут эбит дии. Тоҕо диэтэр, 2014 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка реклама и связи с общественностью диэн үөрэххэ киирбитим. Түөрт сыл, түөрт сылы быһа реклама уонна пиар эйгэтин чинчийбиппит. Ол иһигэр киирэр холобура реклама оҥорооһуна, дизайн токкуйдуубут, маны группанан олорон. Үчүгэйи диэн буллаҕына, или обычный параҕа олорон лекция сылабаккын. Аяҕын. Аяҕын тутаҕын, группанан үлэлиигин. Ол быһыгар өссө сыыспат, сыыспат буоллахпына, төрдүс курска сетевой бакалавр диэн бар. Ол эбэтэр буоллаҕына, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет САФУну кытта, ол эбэтэр Архангельскайга баар университеты кытта сетевой маннык хайыылар эбит ситимнэһэллэр. Ол программа чэрчитинэн бастыҥ аҕыс группа студена буоламмыт Архангельскай куоракка үөрэнэн кэлбиттээхпит. Ол онно буоллаҕына сторителлинг, имиджология, копирайтинг, арт дизайнинг барытын үөрэтэн кэлбиттээхпит. Тине диэн туран креативный индустрия саҥа туох буолбатта уркаттан бар. Просто креатив диэн понятие хаҥа хайаан эрэ тарҕанан эрэр тыа сиригэр буолдун холобура. Эти курдук. Отон туох тинди холобура ти тыа сирин кулууптарын, култуура сынньалаҥ дьиэлэригэр бу креативный индустрия туох көмөлөөх буолуоҕай холобура инне туох эмиэ ханаалар бааллар диэххэ. Горныйга холобуралан көрдөххө. Холобура биһиэхэ бу хүрбөтөт сылтан бу указ тахсар отон хылыттан улуспутугар проектный офисы үлэлииллэр сөп. Ол проектный офистартан бидистэрэ бу креативный экономиканы биһи горный улуспутугар хайыннарыктаахпыт диэн аллах уруктаах кураторбыт буоллаҕына Сардана Степановна биһиги баһылыкпытын бастыгы холбуйааччыта уонна культура эйгэтэ. Бу манна киирэллэр хас биирдии Горный улууһун культура тэрилтэлэрин салайааччылара, бизнес-инкубатор уонна информационный отдел үлэһиттэрэ. Уонна биһиги хас биирдии тэрилтэ бэйэбит проектаах буолуохтаахпыт. Ол проекпыт буоллаҕына бу креативнай экономикаҕа кылаатын киллэриэх. Билин уһуйка бардыбыт, тохтобул кэнтэ салгыы кэпсиэхпит, күндү көрөөччүбүт бииргэ буолуҥ, ыраатыман тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыыбыт, эһиги олох үһүгэр биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн оттон биһиги бу креативнай индустрия туһунан үгүһү кэпсэтэ олоробут. Онон дьэ биэриибит иккис түһүмэҕин саҕалыыбыт диэххэ. Оттон бу бастакы түһүмэхпит ити улуустарга кулууп дьиэлэригэр, сынньалаҥ кииннэригэр хайдах быһыылаахтык киирэн эрэри, киирдэни диэҥҥэ санаа атастаһа олорбуппут. Оттон бу айылгы норуот айымньытын дьиэтэ биир бастыҥ кулууптартан биирдэстэрэ диэххэ, Чурапчы улууһугар хайдах быһыылаахтык дьэ хайаан эрэри, баһаалыста. Биһиги оттон Чурапчы улууһа бу айар индустриялар өттүлэригэр этин хайысхаларыгар диэн булар булла дии үлэспиппит оттон эмиэ ыраатта былааннаах үлэ барыта бара турар холобура быйыл Чурапчы улууһа бэйэ оҥорон таһары сыла диэн биллэриллибит алтаһыл ол иһигэр буоллаҕына Чурапчыга чочуллубут диэн холобура били сделано в Якутии дии курдук дии именно Чурапчыга чочуллубут диэн бренди таһаарыахтаахпыт хэп онно буоллаҕына киирэ сылдьаллар били тыа хаһаайыстыбатын продукцията норуот маастардарын оҥоһуктара Остайан айар тутар уонна оҥорон таһаарар туох барыта дьэ Чурапчыга чочуллубут маннык бренд иһигэр үчүгэй киирэн халыктаах биһиги именно сбыт точка продаж хэп уонна буоллаҕына онтон тирэхтэнэн уже маркетплейстарга таххар тугу үлэлэһэ ол диэки үлэ хайысхатанан баран иһэр. Мин туохпар бэйэҥ туораттан көрөрдөххүнэ да культура дьиэтэ туга үлэтэ арыйча уларыйыахтаах туох диэн билигин уруккутун курдук урут үөскээбит санаан көрдөххүнэ урут культура дьиэтэ дьон эйгэтэ буоллаа ди интернет дьон түмсэ сири били интернет тоһуох тоһуох дьон кэлэн ханньанар хайыр билин бары интернет хасыһан баран олоробут ханна дааны ханньамаппыт культура дьиэтигэр. Өрөбүллэргэ кэлэбит, концертка эйин кэлэбит. Ону билин культура дьиэтэ туох курдук билин биһиэхэ үчүгэй квартал труда диэн баар дьиэ Дьокуускай куоракка. Онно хас биирдии бөһүөлэккэ ону курдук квартал труда курдук бар буолуон наада. Это буолуон сөп диэн сабаҕалаан көрөбүн. Онно условия да бар, дьиэ бар, пространство. Ол дьиэтин иһигэр диэ. Ол дьиэтин иһигэр, аха, ону үлэни таһаарыахха наада. Оччоҕуна үлэ миэстэ түөскү, дьон кэлэ сылдьа, ол же фотостудия да оҥоруохха, парикмахерскай, ну, кыракый зона да оҥоруохха буолла дии. Кыракыралаан фотопечать, туох, распечатка, дизайнер, компьютер ууран. Ити сирин культурата тематыгар мин кыратык этиэхпин баҕарабын. Биһиги институт университеппыт Агуикки билигин улуустарга улуус главаларын инициативатынан культура концепция культура сайдыытын концепциятын оҥоро сылдьабыт. Ньурба улууһуттан хаҕалаабыппыт. Онно аан бастаан хайдыта концепция диэн идея буоллаҕа дии. Бу ол концепцияны улуус главата дьон сэргэ бары түмсэн биир идея, биир санаа, биир санааннан үлэлээһиннэрин ситиһиэххэ диэн вопросын таххыбыта. Ону биһи дьэ били 19 Ньурба улууһугар 19 нэһилиэк бар. 19 нэһилиэги культурнай кодтарын ырытан таһаарбыппытыгар биир даҕаны нэһилиэк бэйэ-бэйэтигэр майгыннаспат традициялара, менталитеттара даҕаны да олоҕу көрөллөрө уонна бэйэлэрин эмиэ били нууччалыы эттэххэ гений место бары атын туспа культурнай кодтаахтар эбит. Ол иһин онно олоҕуран билигин хас биирдии нэһилиэк бэйэтин брендатын токкуйдуур. Холобур бу Чурапчы улууһа Чурапчыга уһайыллыбыт диэн да. Чурапчыга чочуллубут. Чочуллубут диэн. Ити курдук брендары таһараннар бэйэлэрин били төрүт культураларыгар, төрүт историяларыгар олоҕуран били төрөн үөскээн таххыбыт дойдуларын хайыннарыыга суолга тураллара бу сүрдээҕин күүстээх идеяны биэрэр эбит. Ол кэнниттэн аны биһиги бу Министерство образования, образования уонна наука министерствотын көҕүлээһининэн Малая академия креативных индустрий диэн тэрийдибит. Онно аҕыс тоҕус фирменная школа бар буолла. Бу Хахабыт сирин территорияларыгар. Онтон биирдэстэрэ холобур ол концепция түмүгүнэн Ньурбаҕа Чаппанда оскуолатыгар. Онно бу аҕыйах сентябрь ыйга балаҕан ыйыгар международный креативный фестиваль оскуола оҕолоругар диэн улахан проегы тэрийэн эрэбит. Ити барыт ол оскуолаҕа билигин бэйэтэ мастерской тэриллэн оҕолор кыра эрдэхтэриттэн олох кыра кылаастан образовательный программаларыгар ити компетенциялар киирэннэр бэйэлэрэ холобур кованай олбуору оҥороллор оттон онтукаларын атыылыыллар аны буоллаҕына плитка плита оҥороллор напольнай онно булана орнаменнара барыта культурнай кодтарыгар олоҕурар бу оҕолор кып-кыра кыраһаастарыттан уһуйулланнар билигин ол атыга кутуга эмэ киирэн эрэллэр. Ити итигирдик хас даҕаны улууска курдук барда билин Чурапчы улууһугар эмиэ концепция оҥоро сылдьабыт. Нам улууһа концепция оҥотторон билигин отон өрө көтөҕүллүү бөҕөтө. Идея бөҕө тахсан эдэр чытыҥ даҕаны уонна олохтоохтор эмиэ наһаа түмсэннэр, түмсүүлээх баайылар биһиги түмсэн наһаа үчүгэй идея бөҕөтүн таһаараннар билигин хас нэһилиэк аайы элбэх этирдэх хамсааһын бара турар. Онон олохпут олох уларыйан эрэр. Мин салҕаан этиэхпин баҕарабын. 2024 сыллаахха дойду таһымыгар федеральный закон 330 нөмірдээх закон таххыбыта. Бу именно креативнай индустриялар сайдыыларыгар анаммыт именной хокуон буолар һэ. Ол кэнниттэн бу 25 сылга үлэҕэ киирэр Хокон федеральнай уонна билигин биһиги корпорациябыт командата республика таһымыгар киириэхтээх Хокон проегын биһиги үлэлии сылдьабыт үлэҕэ киллэрэргэ эмиэ бу. Отон креативнай индустриялар диэн бу креативнай экономика биир хайысхата уже буолла. Тоҕо диэтэххэ креативнай продукт диэн сүрдээх үрдүк эбиллибит валовай сыаналаах. Тоҕо диэтэххэ кини экспортыырга чэпчэки, элбэх логистикаҕа затратата суох. Ол иһин бу маннык правовой база оҥоһуллар эмиэ билиҥҥи кэмҥэ олус наадалаах дии саныыбын. Хөп, аны дьэ ити туохпутугар киириэххэ. Мастер управления мастер управления в креативных индустриях диэн. Бытта эти холбоһуктаах бырайыакка туһунан дьэ. Бастакы поток үөрэнэн үөрэннилэр. Үөрэн буолан ааспыта. Бастакы потокпут бу оччолорго Агикины кытары, онтон бүтэр Агуйки буолбуппут, да. Онтон Агики нөҥө ити приоритет 2030 диэн федеральный проект нөҥө үбүлэмнэммит проект саҕаламмыта. Оны алтуон чака биһи үөрэнээччилээх этибит. Алтуон икки үөрэнээччилээх этибит. Онно Ол бастыы потокка. Ол бастыы потокка. Ол потокка выпускниктар болороллор. Болороллор. Онно кинилэр бэйэлэрин проекттарын эмиэ сырдатыахтара. Оттон бу биһиэхэ иккис потокпут саҕаланан эрэр сөп. Иккис потокпут биһиэнэ бу кулун тутар бүтэһигэр дылы заявканы хомуйабыт. Онтон үөрэх хаалынта муус устар алтыс күнүттэн саҕаланыаҕа. Үөрэхпит эмиэ бу АГУ иккини кытта АГУ икки дипломун ылыахтара. Переподготовка диэн 105 чаастаах. 102. Түөрт ый үөрэнэллэр. Үөрэнэллэр уонна дипломнаах буолан таххалар. Менеджер дипломналар уонна биһи проектное управленец диэн удостоверение ВШИМтан үрдүк оскуолаттан ылаллар. Нини сылын суругу маннык шубадык баһарар киһи худургутук холобура ити инне үөрэнэр киһи биллэн турартан ити аатыгар да бар мастер управления в креативной индустрии үөрэнэллэр. Культура бу үлэһиттэр үөрэниэхтэрин сөп, креативный индустрияҕа үлэлиир дьоннор үөрэниэхтэрин сөп. Онтон ким креативный индустрияны сэҥээрэр да дьоно кэлэн үөрэниэхтэрин сөп. Аһаҕас программа. Онтон биһиги бир команданы хайыыбыт ирдиибит бу үчүгэй горнайдар чорупчулар буоланнар команданан кэлэн үөрэммиттэр. Оны ол команданан кэлэн үөрэнэхтэрин чонун проектбытын күүскэтик тахсар, оны күүскэтик үлэлиир буолар. Ол бу улуустары көрөн турар баһылыктары, улуус үлэһиттэрин көрдөһөбүт. Бу проекткытыгар бу мана бу бэйэт креативный экономикатын сайыннарыахтын, улуустар сайыннарыахтын баар булахтына кэлэн бу программа үөрэнин олус механаабар үчүгэй болу именно хайдыы түтүөр именно биһэрүттэргит үлэ миэстэтин таһаарыы түтүгэр. Бу программа иннигэр биһиги Агуйки корпорацияны кытта корпорация развития Якутии уонна корпорация развития Дальнего Востока кыттыһаммыт. Бу Дальний Восток бары регионнарын улахан халайааччыларын, министрдарын, холбуйааччы правительствон председателлэрин холбуйааччыларын холбоон үс сүүстэн тахха киһини управление креативными пространствами диэн үөрэххэ үөрэппиппит. Ол онно үөрэтэрбитигэр биһиги биллэн турар саҥа хаҕалаан эрэр бу хайысхаҕа институт буллахпыт дии. Ол кэмҥэ хаҥа үөрэхтээһин технологиялары үөрэммиппит. Онно араас регионнартан, дойдубут араас регионнарыттан үрдүк класстаах лидердары, индустрия лидердарын, профессиональнай маастардары ыҥыраммыт бу дьоммутун үөрэтэбит. Хаҥа технологияларга да. Холобур, учебный плантан турар буолла дии программа, улахан учебный план оҥоһуллар. Бу биһи группабыт эмиэ элбэх дисциплиналарга үөрэммиттэрэ. Лидия Рой диэн Сколково креативнай индустриятын лабораториятын салайааччыта лекция аахпыта холобурда. Владимир Костеев аппарат президент. Ону таһынан бу тыһыриттэн кэлбит биһи культурабыт лидердарын биһиги ол креативный кластербытыгар хартыннаран агуйкига сылдьан мастер-класс ыыттаран манна киһи хайдар буоллаҕа дии көрөн истэн маннык оҥороллор эбит инник хатыыллар эбит бурдук үөрэ үөрэх билиини ылаллар бастакытынан иккиһинэн хаҥа ньымаларга үөрэнэллэр ол үөрэнэннэр бүтэһигэр үөрэх бүтэригэр кинилэр дьиҥнээх идеялаах уонна проект идеялаах тахсаллар ол идеяларын билигин олоххо киллэрэн уже олороллор ону кэпсиэхтэрин сөп результата хайдаҕый диэн хайдаҕый диэххэ Ото биһиги туохха үөрэннигит тугу көрдүгүт биллигит диэх наһаа үчүгэй баннык интенсивнай баҕайы нуччалыы таххаһап үчүгэй баҕайы курска үөрэнэммит олох сүргэбит көтөҕүллэн астынан аҕай олоробут диэххэ наада оны икки диплом ыламмыт оны таһаамай оттон сүрүнэ диэн бу үөрэҕэ буоллаа дии били киһи. Маннык киһи маннык көр билэҕин как бы маннык билэҕин маннык буолуохтаах гынан баран маннык хайдах эрэ үчүгэй баайдык барытын саас сааһынан сааһылаан баран аһаа кыһамньылаахтык били бастакы курс буоламмыт кинилэр эмиэ долгуйаллар биһи эмиэ долгуйабыт диэбит үчүгэй баай бара элэх баайбыт оннуттан маннык араас хайысхаттан кэлбиттэрэ холоро циркаттан бааллар этэ филармонияттан бааллар этэ СВО кыттыылааҕа баар этэ опера балет опера балет театрыттан бааллар этэ урбаанньыттар баар урбаанньыттар бааллар этэ Медик баар этэ. Медик, медик баар этэ. Инник били тугуттан тутулуга хоох профессияттан тутулуга хоох мустан маннык өйдөөх именно айар тутар өйдөөх аналаах дьон муступпут үчүгэй баайта онно маннык бэйэ-бэйэбитин кытары кэпсэтэргэ маннык командаҕа арахсарга даҕаны үчүгэй баа атмосфералаах үөрэх буолан ааспыта. Өссө үөрэниэм этэ. Оннуттан биһиги Чурапчы улууһа буллаҕына тоҕус томтор ыллыгынан диэн бырайыгы оҥорон таһаарбыппыт. Бу үөрэх иһинэн. Онтукабытын ото били проект проект курдук упаковкалаан хайдах хантан хаҕылыыбытый, ханна болҕомтону уурабытый, куратордаахпыт, ол кураторбыт ыйан кэрдэн барытын чөбайтык саас сааһынан сааһылаан көмөлөһөн биэрэн ол проектпыт үчүгэй билигин на стадии разработки. Олохо киирэн эрэр. Билигин биһиги тохтуулга барыбыт доҕоттор, ол кэттэргиллиэхпит. Биирги болуҥ ыраатма. Күндү көрөөччүлэрбит, тохтобул кэнниттэн салгыы кэпсэтэбит. Креативнай индустриялар өрөспүүбүлүкэ экономикатыгар көдьүүстэрэ диэн өрүккэ бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут. Маныаха оттон бу мастер управления в креативных индустриях диэн хаҥа холбоһуктаах үөрэх программатын туһунан биһиги эһиэхэ кэпсээн сырдатан саҕалаабыппыт. Бастакы потокка 62 киһи кэлэн үөрэнэн, билии ылан, билигин проекттарын олоххо киллэрэ сылдьаллар диэн буолла. Биһиги оттон бу тохтолго барыах иннигэр Чурапчы улууһуттан бүгүн ыалдьыттар баалар, кинилэр бу ити проекттарын кэпсии олорбуттара. Тоҕус томтор Тоҕус томтор ыллыгынан ыллыгынан диэн аха. Мультиязыковой аудиогид променад диэн. Ис хоһооно буллаҕына, били Чурапчы тоҕус томторунан аатырар дии. Аны буллаҕына били дьон эргэ кэлэн баран ол тоҕус томторгутун миэхэ көрдөрүн диэбит курдук били холобура Чурапчыга Чурапчы нэһилиэгэр бу оттон киин буоллаа дии Чурапчы нэһилиэгэ аны ол тоҕус томтор дьин дьигинэ ис хоһооно буллаҕына Чурапчы тоҕус томторо диэн били улахан ытык томтордор бааллар хэп ол Чурапчы улууһунан нэһилиэктэринэн сыталлар хэп онтон Чурапчы нэһилиэгин иһигэр эмиэ тоҕус томтор баар диэн ону били маннык луохтуур кыһын томторо балыыһа томторо диэн маннык томтор-томтор ааттардаахтар ол томтордору дьэ биһиэхэ кэлэннэр холобура ыалдьыттар кэлэн бараннар ол тоҕус томторгутун көрүөхпүтүн баҕарып ханна баарый дьиэ баайтык маннык тоҕус дьиэ турарын курдук көрүөхтэрин баҕараллар ону биһи дьиҥинэ баар буоллаҕа дии ону маннык киэҥ хир буоллаа дии ол хири биһи хайаатар даҕаны аһаа маннык маршрут оҥороммут дьиҥинэ онно үчүгэй баай таастар уруллубуттара ууруна хоруктаах таастар бааллар алгыс түспүтэ онтон ол кэнниттэн били киһиэхэ онно турист эбэтэр ыалдьыт кэллэҕинэ онно били киһи сэргии көрөр привлекательность диэн буолар булайын учугайтахха хайатар да баар буолуохтаах диэммит биһи аудиогид толкуйдааппыт уонна ол аудиогидпытыгар оттон хас биирдии томтор бэйэтэ били остуоруйалаах үһүйээннэрдээх ол ону ол билигин буллаҕына ол үһүйээннэр хомулла сылдьаллар ол дьэ запистанан QR-кодунан артыыстар аҥарыахтаахтар ол туохха записка олох маннык остуоруйаҕа киирэҥҥинэн наушник кэлэн бараҥҥын ол маршрутунан барыахтааххын диэн ол айанна айанны сылдьаҥҥын истэҕим оживление курдук буолуохтаах били полное погружение диэн дии иммерсивный диэн болар булаһып мультиязыковой диэн потому что били хахлыы нууччалыы уонна английскай дии аха англия тылынан биһиэхэ була били федеральный трасса Колыма бар дии полюс холода турист бөҕөтө кэлэр бу недавно ми ааспыт неделяҕа били трассаҕа бар кафеларга түбэстибит французтар эбит 11 киһи эһиэхэ туох баар дииллэр биһи киирэн көрүөтүбүт атлаһы этибит что у вас есть дип били тохтаахтар переводчиктаахтар холобура ону биһиэхэ билин пока хоох була билин этэргэ дылы тугу да предлагайдыр хоох ону киирэммит тумуу хаарга хантарбат буолуохпут ол иһин хайатар даҕаны маннык арт объектаах интэриэһинэй туох баар буолуохтаах диэммит ол сыалтан хоруктан бу проект үөскээбитэ. Билигин болтон Чурапчы нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин администрацията арт-объегы бэйэтин үбүлээһинигэр софинансирование курдук ылынан олорор. Быйыл икки арт-объегы киллэрэргэ бэлэм. Ону биһиги дьиттэн бу командабытын кытары командабытыгар алта киһи бар. Бу бары бу курска бу программаҕа үөрэммиппит, выпускниктар буолабыт. Онуттан онтон бу программаттан кынат анньынаммыт дьэ билии бөҕөтө ыламмыт, туох баар үөрэммиппитин барытын бу проегы олоххо киллэрэһиҥҥэ туттуохтаахпыт. Бу проект иһинэн алта киһи диэтибитти. Ким эрэ реклама өттүгэр эппиэттиир, ким эрэ именно Бэһэлэски түллэрэ. Бэһэлэспитин үлэстииппит эрдэттэн. Ата иһин биир бэйэ-бэйэбитин дополни гынан биэрэхпитин сөп дии холобура. Оны үчүгэй диэн буоллаҕына бу проект миэхэ холобур лично. Мин холобура бэйэм Чурапчы буолбатахпын. Бу Чурапчыга кэлэн баран тоҕус томтор туһунан холобура туохтан эрэ билэр этим ити тоҕус томтор оонньуулара диэн баар дии. Тый туохтара баай туохтарын тоҕус томтор эбит буола дии санаабытым. Онтон кэлэн бараммын иһиттэҕим дии. Массыынанан айаннаан истэхпинэ ман томторго ман туох турар ити Таас. таастар тураллар. Тый туох туох таастар баҕайыныйын диэн. Онтон би тиийэн аахтым. Оо, луохтуур кыыһын томторо ин диэн эбит. Тый интэриэһинэй баабыт дии. Бу манна хаамысканнан уонна бүттүбүт уонна туох да суох тэйин диэбит курдук дии холобура. Дьоҕус баҕайы. Бу проект була туох була историческай уонна культурный потенциалы ситэ сайда илик диэххэ сөп. Ону сайыннарар притяжениелыр була Дьону дьону тардар уонна дьону тардар чурупчулуһуор кэлэн ону көрө эрэ кэлэхтэн сөп буолла Өймөкөөҥө турдубут айанныыр дьон тохтоон тоҕуруһунаан Чылан хаалларан. Да, да. Биллэн турар хас биирдии проектын үбү-харчыны эрэйэр. Билиҥҥи ситуацияҕыттан кырыымчык оҕус кэмҥэ диэххэ дии. Бу проект буоллаҕына фонд президентских грантов нөҥүө хуруйан эрэбит. Бу сыспат буоллахпына март ый 15 иһигэр дылы буолуохтаах. Онуоха дылы мустаммыт, бүтэр ситэрэммит ыытыахтаахпыт. Дьэбэт онон. Бу креативнай индустриялар хайысхаларыгар инник государственная поддержка бар. Субсидиялар, граннар бааллар, билиҥ, кыттыҥ, кыайыҥ. Именно онно диэн да битер. Именно бу креативная индустрия хайысхаларыгар туспа субсидиялар, туспа граннар көрүллэллэр. Республика дааны, Россия дааны. Фонд президентских грантов культурных инициатив. Быйыл биһиги университет 14 хаҥа направлениены олоххо киллэрдибит. Ол онно продюсирование культурных проектов да диэн да бу туох били чинчийии түмүгүнэн рынок онно наадыйар диэн обществоны наадыйар медиакоммуникация киллэрдибит холобур эдэр ыччакка наадалаах буолар туһалаах буолар уонна биһиэхэ билигин үөрэнэ сылдьан эрэн актер үөрэнэ сылдьан Ону таһынан өссө иккис, үһүс квалификацияны ылыан сөп. Маркетинга даҕаны или бизнеска, бизнес управлениеҕа ити өттүгэр да элбэх баҕайы возможность бар Агуйкига. Онон түгэнинэн туһанан эдэр ыччаты быйыл бийэ кэлэн үөрэххэ киирэҥҥит бэйэҕит возможностькытын кэҥэтиҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Аҕыйах хонуктааҕыта актердары кытта Индияҕа ыҥырыллан барартыбыт. Улахан фестивальга конкурсу кыайаммыт Индия приглашениетынан. Аха, актердарбытын кытта онно тиийэммит биһи бу төрүт культурабыт олоҥхобутун Лики олоҥхо диэн спектакли туруоран сахабыт сирэ хиригэр иитиллэн таххар эдэр ыччаттар күстээх пайлар эбит диэн уонна буоллаҕына бу хаҥа технологиялары театральное искусство хаҥа технологияларын хака театральная школата дьиҥнээхти баар буолбут диэн аан дойду театроведтарын биһирэмин ыллыбыт. Олус үчүгэй. Ото ти Саха Семеновна, сылга холобура маннык саха айар индустрияларыгар төһө специалиһи бэлэмнээн таһаарар сорук турарый диэххэ. Биһиги ото Айсен Сергеевич укааһыгар куруллаһы дьэрхэттон тыһынча эдэр ыччат 2030 сылга креативный компетенциялаах буолуохтаах диэн да. Баһылыахтаах. Бэйэтэ онтон айар куттаах эрэ буолбатах, ону хатыыр технологиялар хатыыр киһи үөрэнэн тахыахтаах диэн. Оннук элбэх ыччат баар буолуохтаах. Ол иһин буолуона ол улахан баҕайы хадаачаҕа билигин биһи күскө үлэлиибит. Өскөтүн үһүрбэк киһиллаахха приоритет программатыгар киирэрбитигэр биһиги хэтте сүүстэн эрэ тахха тон очное отделениеҕа студеннах буоллахпытына бүгүн күҥҥэ 1100 буолла. Аха, онон биһиги ити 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 ситиһиибит буолар ити улахан программаҕа киирэн ол көмөтө уонна биһи республикабыт политиката мин ханна баҕарар улахан форумнарга. выступайдыырбар мин дьоллоох ректорбын диибин. О диэтэххэ биһиги территориябытыгар бу биһиги креативный экономиканы тутан таһаарарга улахан политика барарынан хибээстээн өйөбүл бар ударствоттан. Ону таһынан Россияҕа эмиэ билигин биһи Россиябытыгар билигин улахан стратегия ылынна. Ол түмүгүнэн эмиэ улахан программа кэлээри турар. Онон биһиги ыччаттарбытыгар сайдар суолларыгар наһаа элбэх улахан күүстээх возможность бэриллээри турар. Онон манна бэйэбит дойдубутугар үөрэнэн, бэйэбит дойдубутугар хаһаайын буолан сайдан чэчирээн олоруохпутун баҕарабыт. Ол иһин ыччаттарбытын элбэтэ сатыыбыт. Оннук. Өп, Вероника Николаевна. Отон Ох проект. Аха, биһи проекпыт хуох проегы оҥорон таһаардыбыт. Мастер управления үөрэххэ киирэн бараммыт. Туох диэн туризм связанный с культурным кодом уонна горный креатив диэн. Онотон биһи буоллаҕына бэйэбит горный улууһа бэйэтин культурнай кодтаах буолуохтаах диэн сылтан соруктан биһиги бу этнографическай уонна археологическай исследование ытаммыт бу биһи туох уратылаахпытый диэн. Ол, ол түмүгэр буоллаҕына оттон муниципальный программабыт уже хаччы туруоран, хаччы киллэрэн, уже бу сайын археологическай раскопкалар уже ыытыахтаахпыт. Ол үлэтэ бар, эрдэ барбыта, ол гынан баран үчүгэйдик үлэ барбатах. Онуттан билигин бу проект түмүгүнэн көмөтүнэн бу үлэлэр барыахтаахтар. Онуттан туризмы хайыннары диэн. Биһиэхэ улахан сыал-сорук турар. Биһиги Горныбыт улууһа суолун аһаа үчүгэй. Онтон куораттан чугас федеральный суол барар. Ол иһин оттон ити өттүгэр биһиэхэ биһи баһылыкпыт олох туох задача туруорар. Туризм элбэтих, туризмҥа туристар элбэтиэхтээхпиттэн. Онон оттон хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ бу маннык проегын оҥорон, онон бу проект олоххо киирэригэр эмиэ үлэлэһиэхтээх. Онтон биир оттон наар этерим курдук үчүгэй саамай бу элбэх туриһи киллэрбит проекпыт Мытаах сол барыта Мытаахха тиэрдэр диэн проекпыт сеп. Ол иһин булаҕына чэрчитинэн биһиги бу мастер управления үөрэнэ киирэн бараммын олус элбэҕи биллим. Проект диэн олох сөбүлээбэт киһибин мин хэп. Ол гынан баран манна киирэн практически бу үөрэнэн кыдьык проект уруйар чэпчэки эбит диэн. Хэп уонна манна хаамын интэриэһинэй диэн бэйэлэрэ проектаах дьоннор холобура ол проектара олоххо киирбиттэн эмиэ холобура үөрэ истэбит. Холобура билигин биһиги бу үөрэххэ оҥорбут проекпыт уже олоххо киирэн үлэлии дьартан биһи үөрэбит сеп. Онуттан бу проекттарбыт буоллаҕына биһиги экономикабытын, туризммытын сайыннарыахтаах. Онуттан этэргэ дылы привлекательный оҥорор былаадьатын дьоҥо. Вот туризм диэҥҥэ холобура тугу көрөҕүтүй? Дьон холобура тугу көрүө? Атын аха. Сувенирный. Да. Информационный точки диэн түнчылы этэбин сеп. Хас биирдии бу горный улууһун этэргэ дылы границата хаалан кини билиэхтээх бу турист ханна кэлбитин. Онно ханна туох бар, бар буолбутун эмиэ билиэхтээх сеп. Онтон сиэттэрэммит биһиги сувенирный лавкабытын элбэтэбит. Хас муннук холобура кафе боллун, бу культура сынньалаҥ кииннэрэ, музейдер болун эбэһээтилинэ биһиги сувенирный лавка бар булуктаах. Ол сувенирный лавкаларбытыгар биһиэхэ биһиги дьоммут оҥорон таһаарбыт сувенирдара тыланыахтаахтар. Именно креативно, олохтоох маастардар креативно оҥорон таһаарбыт үлэлэрэ баар буолуохтаах диэн эмиэ сыл-сорук турар. Итиннэ холобура бу проект иннинэ биир эрэ баар буоллаҕына, билигин биһи сувенирный лавкабыт уже элбээн, оттон уже оннук үлэлээбит. Онон бу хайын күүскэ. Аха, бу кыһын күүскэ быһи улуспут 95 сыла, онон оттон бэс иин хүбэ бэс күнүгэр улуспут төрөөбүт күнэ, оны ыһыахпыт болар, оннотон күстээх үлэ барар. Бу креативный индустрияҕа. Билигин биһиги тохтолго барабыт, ол кэнниттэн биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыахпыт. Бииргэ буолуҥ, уонна оттон кэлэр түһүмэххэ биһиги дьэ бу иккис потокка үөрэххэ туттар сыхайда быһыылаахтык барыаҕа, ол туһунан эйиэхэ сиһилии кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, креативнай индустриялар өрөспүүбүлүкэ экономикатыгар көдьүүстэрэ диэммит биһиги салгыы кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги бу үрүккэ үгүһү кэпсэттибит. Онуттан манна анаан бу холбоһуктаах олус үчүгэй үөрэх программата үлэҕэ киирэн бэл бу бастакы түмүктэри көрдөрөн эрэр диэххэ, ол курдук мастер управления в креативных индустриях диэн. Дьэ, оттон Быйыл хайдах быһыылаах буолуоҕай Никитич оннуттан үөрэххэ туттарсыы хайдах барыаҕай условиятын кэпсиэххэ ырдатыахха хайда быһыылаахтык ыытыллар кэтэхтэн дуу күнүс дуу киэһэ дуу То осунан алта модульлаах программа буолар. Хас даҕаны экономика, финансы, проектнай хамаанданы кытта үлэлээһин, стратегический менеджмент, бу процессное управление, сервис дизайн диэн тугу барытын кэккэтин барытын үөрэтиэхтэрэ. Бу үөрэх программата биһиэхэ бу күнтэн туох хааланна? Отбор. Отборбут биһиэнэ кулун тутар бүтүһүгэр дылы буолуоҕа. Муус устар алтыс күнүттэн биһиэхэ үөрэхпит бастыгы модульбут очнай модульбут саалыга манна Дьокуускай куоракка арыллыыбыт Арктический АГУ-КИУТР университеттер буолуоҕа шурбаатык былырын эме онно бастыгы модульбут бир квартал трудабытын көрдөрүөхпүт дьоҥҥо мына практические задания занятиялар былырын агикилар кытары эме шурбааны творческой мастерской оҥорбуттара ону кеме творческий хим бир мына таарыйан көрүөххэ наада һэ. Маны иһин бир креативная индустрия, креативная экономика диэн тугу онно бу барыта үчүгэй университетка бар. Онто бу биһиги именно менеджерскэй өттүн үрдүк оскуола Ил Дарханын үрдүк оскуолатын ыытабыт. Онно муус устарга буолар очнайбыт ол кэнтэн кэккэ кэтэх дистанционно образовательный технологиянан нөҥүө үөрэхтэр барыахтара. Ол кэнтэн бэс ыйга бу Чурапчы улууспутугар тахсаммыт үөрэхпитин ыытахпыт. Именно бу бэйэ-бэйэтин үлэстии уонна улууска хайдах креативный экономиканы сайыннарыгыны Чурапчы улуустара үчүгэй көрдөрөхтөр, атын да районнар бэйэлэрин эмиэ докторун көрдөрөхтөрө. Онно уонна бэс ыйга түмүктүүр түһүмэхпит очный туохпут кэлэр. Үс ый үс ыйынан эн диплом ылаан. Оны сыаната бу аһас программа оны хыынабыт бэйэне дьиҥинэ 76 тыһынча ону чэпчэтэн бу Агулкины кыттары биһиги үрдүк оскуола хим бир дьоҥҥо чэпчэки буолуохтаах хим бир уйаннар сыана буолуохтаах диэммит 35 тыһынча диэн көрбүппүт. Ону таһынан дэссе 35 тыһынчантан ураты биһи бэйэт выпускниктарбытыгар, Агулкив ШИМ выпускниктарыгар уонна культура үлэһиттэригэр эмиэ скидкалыыбыт биэс быраһын ону усана 32 кеҥар тыһынча буолар. Оны кэлин аһаас программа mc.agiki.ru диэн духа QR кодунан дутугунан ду киирэнгит билсэн көрөххүтүн сөп. Онно Онно бу программаҕа культура уонна духовнай хайдыы министерствота олох кыттар. Афанасий Иванович Ноев министр бэйэтэ бэйэтэ кэлэн лекция ааҕар. Ону таһынан Анатолий Аскалонович бэйэтэ били установочнай мотивационнай лекцияны эмиэ ааҕар. Инньэ гынан биллэн турар тыа культуратын үлэһиттэрэ, лидердара атын өссө туох эрэ атын билиини көрүнү ылалларыгар уонна политикаҕа өссө туох уларыйыы буола турарын даҕаны стратегияҕа дойдубут стратегиятын билиилэригэр даҕаны сүрдээх туһалаах диэммин этиэхпин баҕарабын. Онуттан үлэлии сылдьар киһи үйэтин тухары үөрэнэр. Үйэтин тухары үйэҥ тухары үөрэннэххинэ билиҥҥи бу цифровой үйэҕэ билиҥҥи улахан хайдыы барар турар кэмигэр искусственный интеллект олоххо киирэ турар кэмигэр биһиги өйбүт-санаабыт өттүнэн уонна билибит-көрүүбүт өттүнэн, хатабылбыт өттүнэн өссө күүскэ хайдыылаах буоллахпытына, биһи хаһан да отун хаалсыбат буоллахпыт. Онон барыгытын ыҥырабын. Манна эбэһээт культура үлэһиттэрэ диэн буолбатах. Түтеттибит медик кытары кэлэн. Да, ким баҕалаах бары биһи программатыгар кэлэн үөрэнэн бу олорор эдэр биһиги культура лидердарбыт наһаа үчүгэй кэпсии олороллор онно дьиҥнээх реальнай проекттары оҥорон биһиги хаамай сыалбыт диэн дойдуларыгар улуустарга туһалаах дьиҥнээх идеялар тахханнар ол идеялар олоххо киирэрин ситиһэрбит. Бу биһиги саамай сыалбыт онно сытар. Онно бу программаҕа улуустар хамаандалары үөрэтэллэрэ саамай сөп туттуу дии санаатым. Билигин истэн бараммын. Тоҕо диэтэр биһиэхэ республикаҕа үксүн креативнай инфраструктура базата, объекттар сүрүннээн Дьокуускай куоракка бэйэтигэр бааллар дии холобура креативный кластер, квартал труда диибит. Хөп, онтон бу улуустарга холобура культура дьиэлэрин базатыгар, IT-центрдар элбэхтэр. Хаҥа тыыны киллэрэн, манна үөрэххэ үөрэнэн, хаҥа көрүүлээх эмиэ сүрдээх үчүгэй. сүүрээн дии санаатым. Үөрэх да эйгэтэ дьоннор кэлэн үөрэнтехтерин сөп. Ол эми үөрэх эйгэтэ эмиэ культурнай, бу креативный экономика эмиэ киирсэр диэн буолбута. Ким аҥардас идеялаах да киһи кэлэн үөрэнэн. Аҥардас идеялаах. Ол идеятын проект гына упаковкалаан маннык олоххо киллэрэр гына. Онно бар инструменнары бартын Бу үөрэх биэрэрди. Аны бу дьоннор бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстэһэллэр. Хам үчүгэй диэн бу үллэстэллэр, хайдах ымыккын, хайдах үөрэтэллэр. Хочу совместный проекттар үскэн тахсаллар буолла дии. Вот эти басты поток алтон икки үөрэнээччи. Кытыы пулдаҕына иккис потокку быһа холоон. Быйыл сылбыт сорукпут хөттү тахса киһини үөрэтиэхтээхпит. Онтон тылбытын кэтэһэбит. Бу бу ыалбыт биһиэнэ хадаачабыт улахан хеттон тыһынча киһи таххарыгар үлэлиир буоллаҕа дии. Аны бу дьонуҥ бэйэлэрэ эмиэ эксперт буоланнар бэйэлэрэ же улустарыгар эмиэ оннук үөрэх ыытыахтара. Бэйэлэрэ маастар буолаллар. Ордук халҕанан бара тур. Оттон эһигиттэн холор бастакы поток үөрэнээччилэртэн биир дьон истиһэр буоллаа дибит. Эһигими бэйэҕит этэн сүбэлээн, дьабарыҥ инник хайаан диэн. Инни холобура интириэһиргииллэр буолуо. Ото интириэһиргииллэр аха би Чурапчылыһыттан бу иккис потокка эмиэ кэлээри бэлэмнэнэ сылдьаллар диэн этиэххэ наада. Киһи маннык киһи киһини көрөн ымсыырар дии. Холобура оннуттан һэм биир үүнэҕин хайдаҕын, атын эйгэ дьонун кытары алтыһаҕын, онно били эн идеяҕын уже маннык атын ракурстан, атын өттүттэн көрөөһүн баар буолар буоллаа дии. Эксперттэр даҕаны үчүгэйдэр, базата да үчүгэй, олох кэлин. Бу оны туга хаамый үөрэх эйгэтэ бумнук проектне иин тохо дөтөр дьон наар биир дьон үөрэнэр булааччылар оны оны дьон келер ол бики үөрүмүт оны меситер келер оны өйдө да оны ким да өйдөбөт оны олен команданын келен үөрэнек канаада бары элбэх буолаңыт биир тылынан кэпсэр гына холор би билен нуччалыы хаңар келбет оны нуччага нуччалыы хаңар хакылы хаңар келбет өйдөбөт буллайды онну курдук ол бу үөрэх эйгэтэ биир таһымнаахтык, биир хамаанданы үөрэнэххинэ, уонна бу биһи үрдүк оскуола Илдархан үрдүк оскуола девиз туох диэн буолар. Биги үөрэммит, биги үөрэнэммит республикабытын сайыннарабыт диэн. Ол иһин бу биги үөрэнэр. Аны бу үөрэх биир сүрүн суолтата мин олоххо буолбут ситуацияттан этиэхпин баҕарабын да. Холобур, Үөһээ Бүлүү нэһилиэктэрин главалара миэхэ 2014 туһулаахха кэлэ сылдьыбыттара. Уонна этэллэр, бу биир оттон нэһилиэк главата этэр буоллаҕа дии. Биһи нэһилиэкпитигэр эһи выпускникыт хореограф кэлэн үлэлии сылдьар. Ол гынан баран кини үҥкүү эрэ туруорар. Уонна холор биһи кини нэһилиэккэ элбэх штат көрүллүбэт. Биһи кини режиссер да буолан баҕарабыт, кини гранта суруйан баҕарабыт, продюсердын да баҕарабыт, ону буола киһибит ону хатаабат диэн да. Онтон сылтаан бу АГИКИ аан бастаан учебный планнарын ити ити итиннэ хөп түбэһээри уларытыы бөҕө тахсыбыта. Билигин өссө уларыйыы бөҕө буолла, трансформация бөҕө барда. Ол барыта бу биһи биһиги университетпытын үөрэнтэ бүтэрбит оҕолор хореограф да буоллахтарына кинилэр өссө атын элбэх компетенцияны ылалларыгар ылалларын ситиһэбит. Онтон бу таһыттан дополнительный үөрэхтээһиҥҥэ кэлэн бу биһи холобур бу программабыт да. Ити түмүгэр Ити программа оҥоһуллуутугар эмиэ онтон тахсабыт. Туох билигин бу специалист тиийэн кини өссө тугу оҥорор кыахтаах буолар диэн да гранты суруйуохтара, проекторын управляйдыахтара, бу команда оҥостубуттар уже да. Бары өттүнэн дьоҕурдаах. Бары өттүнэн дьоҕурдаах. Ити наһаа элбэх результаты биэрэр. Да? Горнай улууһугар биһи студеннарбыт дизайн код оҥорбуттарыгар глава Горнай улууһун главата эппитэ биһи нэһилиэнньэбит кытта уларыйбыт курдук буолла диэн. Средаҥ уларыйдаҕына эмиэ уларыйар буоллаҕына. Биһиги корпорациябыт эмиэ бу креативнай экономика өттүгэр активнай улуустары кытта ыкса үлэлиир. Бу биһиги үөрэх тэрилтэлэрин кытта эмиэ олох ыкса үлэлиибит. Онон аһаҕаспыт информационнай, консультационнай, организационнай көмөҕө биэрэргэ бэлэм. Яҕа бу лектордаабыттара, эмиэ специалистэрэ, эксперттэр курдук эмиэ кыттыыны ылаллар. От эти үөрэх чааһа хайда быһылаахтык барар диэн интэргииллэрэ буолуо. Баҕар үлэлии дьоннор кэлэн үөрэнээр гыналлар буолуо. А, ну, кыдьык эппэтибитти. Муус устарга алтыс тоҕсус чыалаадылар. Холору төт күн дьон кэлэн үөрэнэр, очно. Онтон ыам ыйга төт күн кэлэн үөрэнэр, онтон бес ыйга кэлэн төт күн үөрэнэр. Осонан очно эн 12 күн үөрэнэн, онон таһынан эн То есть онлайн үөрэнэҕин булла ди ВКС заданиятын толороҕун дот технологиялар баалар барыта күүс бон икки чааһы барытын кыдьыкты толору үөрэнэҕин. Но маны үлэлиир киһиэхэ чэпчэки. Маны иккили неделя үстүүр неделя. Мен холбора директор булам ди халайар үлэҕэ хаджаҕананнытын мунньахтар, араас көрсүһүүлэр, бэйэн тугун үлэн элбэх була. Онно именно бу маннык аҕайахтыы күннээх буолара үчүгэй баай биһиэхэҕэ холбора биһи командировканан киирдибит, үс күн үөрэнэн бараммыт барабыт. Ону кураторбытын кытары дорабатываем үлэлээн бүтэрбит диир курдук. Холбора били команда бэйэбит свободный кэмбитин таламан мустабыт. Ону мустан бараммыт халҕаныхтаах үлэ үлэбитин үлэлиибит, аҥардаһан бараммыт. Ким хайдах бириэмэлээҕинэн диэн. Ол онтукатын ха үчүй, ол хаамай табыгастаах олох үлэлии сылдьар дьоҥҥо олох барсар. Аха, хаамай бассар. Основной контингент барыта үлэһит дьоммо. Оны бу чурупсалар үчүгэй бады кэппиттэрэ бириэмэбит кылгас очный модульларбыт аҕай хатыллар диэбиттэрэ былырын икки эрэ модульлаах этибит. Онто ол иһин быйыл эмиэ истэбит биһиги үөрэнээччилэрбитин. Ол иһин үс үс очный модуль бар буолбута. Махтанабыт бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр ыдаппыкытыгар оннуттан күндү көрөөччүлэрбит бу креативный индустрияларга үөрэниэн баҕалаах дьону бу куоргытын бу хаҥа үөрэх программатыгар ыҥырабыт диэххэ оннуттан эһиэхэ ситиһиилэри булан сыал-сорук туоларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит этэҥҥэ буолуҥ, сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт.